Ber litino Acholi tin nino dwe acel me dwe me acel mwaka 2024. Man latinwu ma wa Francis Omoro ma tye i ker kwaro Acholi lwak kaka lwo kaka Acholi. Tin en aye macalo ker kwaro Acholi iwa yom pi dano wa weng me donyo i mwaka manyen. Wapwoyo bene Rwot Lacwec ki tipo ma obedo ka doro kwariwa me ye pol dano gudonyo i mwaka-ni ene-ni kadi bed cer mukene calo Namukora, ladit acel boje odong wawinyo ni awano pa kor mojong otimme ki kome. Kaka Acholi tin nicakke odiko abedo ka nongo cim madwong ma penya ni, Ladit ma wa lawo i wi cing wan gum maber me donyo i mwaka manyen. Yub ango ma in itye kwede, wun wutye kwede macalo ker pi lwak me Acholi ma a ki i kom lok ma lawoyi cwalo? Cim madwong-ngi omiyo atamo ni akatti ki dwon ker pi yub ma gin tye kwede i mwaka 2024. Lwak me Acholi, atamo ni gin acel ma Ker oicako timone en aye me duku gen, me duku gen i kom tela me Ker Kwaro Acholi. Duku gen ni ene ni en aye tic pa ker ma ker obicako timo me acel. Wun wungeyo jami weng ma obedo ka timme i ker kwaro Acholi. Nicakke ma Ker kwaro Acholi kiduk i lobo Uganda, Constitution me 1995 ma oduku tela me tekwaro i lobo Uganda, Ker kwaro Acholi gen obedo pe i kome wa ki cawa ma lubo ni gen mo ma tye i kom ker kwaro Acholi ki bot litino ker mapat pat peke dong. Ticwa me acel en aye wan wabilwenyo matek me nenone ni gen ma peri omyero rudi kacel ki litino Acholi gin gutoro cinggi me tuko gen. Lok. Ma dugo gen ma obedo ka kato i mwaka mukato-ni. Dong wacako tic iye, ci piya otum. Lok me acel en aye apokapoka ma ker opokke kwede i kin Rwot Cantwa Pire ki Rwot David Onen Acana. Lok me aryo en aye lok me camucana ma okatti i kom ker. Dong litino Acholi, amito ni agam lok. Ma okatti ki bot activist ma megwa, latin ma megwa ma en odyere, odyero kwone me cimo lok i wi dano kun en kubbe ki. Litino Acholi ma gin dwongi pe romo winye. Atamo ni dyere pa ladit Boss Big Otim pi kaka atamo Acholi weng omyero gupwo pi en Otim ma kobedi ni tye. I oringo ayela, en oye odyere ni ka ngat ma ngeyo information mo keken kitere ci en cwalo information ni woko. Ma eno ni tic madit ma en tye ka timone. Dong wan macalo Ker, nino ca i cabit mukato ni, En obedo ka lok i kom ker, camucana ma pe tye ka timme i ker. Oloko i kom Rwot Apire ni ot yat madit ma tye i Atiakki. Ma kicako ki nying mego madit Teresa Ayiko mingi, en okatti ni jo atyaka omyero gunge ni limi eno-ni gamente me Uganda en aye omiyo ki Rwot Santo Apire. Pien ot yat enoni, atamo Acholi kacel ki wun jo Atiak onongo wungeyo ni, wa an bene wangeyo ni ot yat enoni litino ma a ki i ot pa Rwot Canto Apiregi en aye gutiyo ki lim ma megi. Pien wun wungeyo maber ni litino-ni ene-ni ma i ot pa Cantwa piregi-ni, Lubanga ominigi mot maber, gin tye i dog tic madongo. Wun wuneno Ralph Ochan, Justice Ralph Ochan, High Court Judge ni eno ni gin omego ki jo mukene ni weng ma gidongo ni gin a ki i ot acel oweko Onongo watamo ni gwok gin gugedo ot yat in memory of megigi, ento lok ma lakwed boss mego Tim okati kwede ni, An macalo lalok pa Ker, kobedi ni gin ma. An atimo en aye amito ni Acholi. Koko ma tye i ker pe eno keken. Koko ma tye i ker tye wa i kom rudi madwong mapat pat. Rwot bwobo ladit Bosmic bene okatti ki lok i kome. Jo aryore eni-ni weng ma gin tye bota Rwota pire-ni, an atye lalok pigi, an ao bot rwodi-ni kacel acel. Ka ma ada tye i koko ma anongo dong ripotte ni ada Rwot bwobo milion 250. En ocoyo project ma limme olego ladit Jarul Salim Cale kom cente ni milion 250 ni milion 50. Kiwaco ni kimi ki en Rwot, ento milion 200 mono ciling pa lububu ma en ocoyo i project mono. Lok ma an anongo i kare ma abedo ki Rwot bubu me penyo lok enoni ma ladit Bosmic Otim tye okato kwede i kome-ni. Lok madok i kom. Rwot cam twa pire. En aye amito ni wun Acholi tye koko madwong ma koko ni eno ni gin ma an waye kedgi weng en aye gin me kelo lim ma gin itiyo gine courses me lim ma gin gitiyo kede ni weng ki waragare weng. Bot komitti weki Acholi gumok ada ni lim-mi eni-ni pe lim ma oa ki bot gamente. Pien ka lim ma oa ki bot gamente, ci nongo ot yat eno-ni ot yat. Pa kominiti me Atyak. Dong wun litino mukene ma wutye ki ngec mapat pat weng, ka wun wunongo lwongo ma bota me cito ka kweto lok ma kit eno, Wun ma wutye ki ngec mapatpat, atamo myero wun wubin, pien wan wamito ni i mwaka-ni ege-ni, in ka in latela omyero ibed ma cingi leng. Dong Acholi, atamo ni lawor an awecciwu i kokona ma an akok. Macalo latela, pien an ka aloko, aloko ma wiya tek, pien nongo angeyo ni kora leng. An kekena macalo mawa Francis Omoro, angeyo ni kora leng. Lubanga olwonga i tela adek mapapat weng. Lubanga olwonga i politics ma atelo District Council. Acholi weng ngeyo. Gin ma mawa otimo. Lubanga olwonga i cac. Acholi weng ngeyo gin ma mawa otimo. Gin madit ma otimo en aye tipo pa Janyani Luwum ma kiyilo malo i lobo Uganda ni otuc ki bot mawa. Kobedo ni an atye i tekwaro, Lubanga okela ni en aye pen peko pa Acholi. Dong lwak me Acholi lawor awecciwu ni 50% me peko pa Acholi pe ocung i kom Yoweri, ocung i kom Acholi. Agonyowu tyen lok muweko awaco kit eno bene ni pi en tipo ma tipo aye doro Acholi. Tipo ni eno ni Acholi pe tye ki. twero kikome pien lim weng ladit Yoweri Museveni gin ki ominne General Saleh en aye gimiyo. Pe gimiyo ki Acholi keken, gimiyo ki ker weng. Ento timoni pe mito kit eno. Ma nyuto ni lwak me Acholi program madit ma wan macalo ker wakati kwede me konyo Acholi en aye me nenone ni Rudi 57 ni weng ker kacel acel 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 omyero akong komiti ma wan obiketogi ni komiti ma wan obiketogi me kweto lonyo ma gin tye kwede ni kong gukati ki ripot i kom ker kacel acel pien lok ada. Gamene omiyo lim madit, obedo ka miyo lim madit ma rwode ni coyo lim-mi calo project, ento lim-mi pe o bot pe o bot wegine. Macalo lok ma waketo piny ma ladit boss mego Tim okati kwede, lok me. Kwedi dyang ma kwedi dyang-ngi kimiyo in term of money milion 20 20 20. Enoni bene komiti me wan waketo gi piny-ngi gin bikweto lok ma kit eno. Mono me dwoko gen wek Ker ocak tic ma nongo kigeno i atyak koko tye madwong en muweko Ker tye ka goro duru an atye ka goro duru ni wamito litino ma gin dyere. Tic me i Acholi-ni mito dyere. Koko tye kobedi ma en otimo ogoyo duru ni cooperative calo hat growers me i Atiak kiminigi lim in terms in term of billion. Ogoyo duru ni lim-mi Honourable Norbert Mao. Honourable Lakay Joyce, Honourable Lakay Joyce wan obedo ka tela kedgi i district kacel ki rwot me Ogili ni gin tye ki lim pa lwak ma enoni aye onongo dong tic ma wan waketo komiti piny ento komiti ne Kit ma lok ma kwed ma boss myero otim tye ka kati kwede ki jo mukene ni, pien lok ma otim kati kwede nongo dong lok pa Acholi, nongo information ni en onongo. Acholi man aye program kit ma wun tin wutye ka penya ni ladit mawa in macalo dano madit i ker. Program ango ma in itye kwede? Program acel en aye dwoko gen i kom Ker Kwaro Acholi. Dong lok mukene ma wan ki waneno en aye ni omyero kipok roc acoli omyero kipok laye aryo. Roc acoli ma myero litino acoli keken en aye gubed ka timo jami ma mitte ki iye. Lienoni oibedo i tela pa rwodi, pien tela pa rwodi kwer pa jokki pe ye jami mapat. Mono lawor de awacci wi mecec, mecec ma lawor wan okato kede woko ni, atamo ni ka in latin acoli ma dok imito nyweno lok, ka in latin acoli ma imito nyweno lok ma idek niang dong akaka i kom messages ma lawor wa ker okato kede ni. Nongo in dong pe imaro Acholi. Watito jami weng ka maleng. Dong lwak me Acholi roco paco Acholi dul me acel gurup pa Ladit Ciga Moi Owiny Dolo kacel gin ki Dokta Olara Oturu nino ca dong gukati ki resolution ne weng. Le enoni dul acel ma yenyo lok me kwan, neno kit me duku kero me lonyo ki cing Acholi. Resolution-ne dong tye. Lok madok i kom kit ma tipo, pien tipo aye doro dano. Kit ma iwinyo abedo ka wacowu kwede ni litinowa pe ki tipo, tipo-ni peya odwogo i ker, pien kit ma in ineno lim ladit lobo en aye miyo. Li eno-ni tipo pe ye dwogo. Lim ma ladit lobo bimino ma litinowa gin bigamo ki bot ladit lobo en aye lim me roco paco Acholi. Wuwiny maber, roco paco tye laye aryo, ma tung bot rwodi limme pe mito oa ki woko. Ma nyuto ni i nge kwed, i nge kwed wa i kom rudi ni egi ni weng ker kacel acel me neno ni lim ma gin tye kede ni gin ki declaring weng. Ki i ngeye, pe dong wamito rwot mo me gamo lim ma a ki woko. Jo ma gamo lim ma a ki woko en aye komitti ma Dokta Olara oturogi ki litino lutela Acholi mukene-ni ma pe gin pe i tekwaro. Gin aye tye in cac me caka. Man aye program ma wun wupenya ni omyero an atittiwu ngo ma ker kwaro Acholi, program ango ma gin tye kwede. Acholi dong oye bene agam lok mukene pien litino mukene pe gingeyo ngat ma tye ka lok-ki. Atamo ni Acholi pol litino dong ma kobedi ni gin tye activist ma gin pe lutela gin pe ngeya pien peko ma i lobo Acholi ni dong orii. Tin dong mwaka 38 ma Acholi tye i peko. Nicakke 1986 nio i 2024 dong tye mwaka 38 ci omiyo Acholi pe gin gingeyo lutela ma gin gubedo ka telo Acholi ki dok bene pi eno keken. Peko ni eni ni dano dano acoli kinywalo i peko ni gin gudongo i peko ni. Litinowa ma kobedi ni gin tye ka konyowa macalo Honourable Boss Mego Timgi ma gin kobedi ni gitye ka lok i social media matek ka koko acoli ki mukene. Dong gikwiya wan ludito, gikwiya ngo ma latel acel acel ki acel acel otimo. Dong an bene ki lok eni ma abiloko-ni, an alego wun litino ma wun wukwiya. Peko pa Acholi-ni eni-ni, dano weng omyero oto cing iye, pe tye ngat acel keken romo tyekone. Doki. Mito bene wubed ki ngec i kom dano weng kacel acel. Ka wuwinyo nying dano, ko wuyelle me ngeyo dan-ni obedo nining. Pien ka pe wutimo kit eno. Ngo muweko atye ka waco kite-nu? Mirok obedo tye ka tic ki litinowa. Mirok tye ka tic ki litinowa ma tye i social media ni gingeyo pwonyo Acholi calo kit ma wagi-ni. Ci gitiyo ki yo mo ni omyero onong kit yo mo me mako tyene-o ki lok. Me camo cana lok me goba, ci atamo ni in record of my leadership weng atamo ni ngat ma actually ni camo cana mo i kome peke i kom jami na weng ma an atye kwede. Nino mo awaco ka ngati mo ngeyo ni jami ma an atye kwede ni en itye ki koko kikome. Ci en okatti. Dong wun litinowa, omyero wunge dano ma peya wukatti ka lok. Atamo ni an i kare ma atye i cac, Lubanga otiyo kweda madit mada, pien cen janeni luwum i 2012. En aye tipone otuc bota ma acoyo wa Mystical Visions. Bukke tye apoko oromo acoli wili weng. The Mystical Vision of Cem Janani Luwum. Kit ma Cem Janani Luwum obedo atuc kwede, en aye oweko wun lwak me Uganda wungeyo weng pe acoli keken ngeyo ni Cem Janani Luwum gin ki Mawa. Mawa is so passionate about Cem Janani Luwum. Pe wun litino mukene ma wun wukwiya. Eh? Timone otuc bota. Ma peya otuc bota, okwongo otuc bot ladit mo me Paluga ma kilwongo ni Johnson Nyeko. Ka i ngeye otuc bota, ka dong an awaco ki ki jo ma i cac, obedo mwaka adek, mwaka adek tibone kit ma an awaco kwede ocako jamine ocako timme kene. En aye oweko yub pa ceng jajani weng, Archbishop me Church of Uganda, His Grace Stanley Tagali, ka bino ringo atir wa ganga, ka an akwanyo en atero en i Kitgum. En ma a ki Kampala ni nongo dong bene tipo loko kwede-o. En pe obedo i diocese bot ladit bicop. Ma eno ni ngo? Lanyut ango? Pien tipo ni en waco ni tipo ni onongo wacce tye i Acholi. Gin mo keken i kom cen janeni dong wun wungeyo, ento litino mukene ma gin tye ka gamo lok i gin pe ngeyo. En aye oweko amine woro ka wuneno i nyim otella, en aye owaco ni ket statues na kanyo. Statues pa cen janeni tye aryo keken ma ma naka yang kineke. Dong actually lok ma mako laleng-ngi wun wungeyo gin ma mawa otimo. Kare ma Uganda omine woro, wun wungeyo gin ma mawa otimo. Ki i ngeye doki, wot me niye ki tyen nicakke ki Kampala kilomita 510 nga mutelo ki tyen ma bedo cabit aryo ki gin i yo ki tyen. En ka kany aye winy maber ka ma mawa odok dong i tekwaro wa idok i tekwaro wek aringa dong adok i tekwaro. En oye dong owaco ni ka ibingolo nam, wac ki rwodi dong okel dyel ki ngol guboko lwedo. Wuwiny maber kit ma gin muweko atye i tekwaro. Rwodi, ngat ma myero okel dyel dong myero obed Yucup Adek gin ni Rev. Willy Olango. Kare ma gin gugalle, an Angolo nam, aweko dok tularo tunu ki ngec, awilo dyel ki kamdini ka wangolo. Ka luwot ki tyen pa janani ongolo Karuma. Wuwiny maber, ka dong en owaco ni dok i tekwaro, tipo me tekwaro pe jok, wot i abila weng. En aye oweko Acholi owiny maber lok mo ni ma wun wuwaco ni, Ah, pe ngo ma wa tipo, tipo pa Palabek, awaco ni obyel ataro, obyel ataro. Ngeyo ka ma wa ocito en jolo ma wa loyo dano ma kunnu. Ka ma wa ocito nino ca acito i Padwat, wun Lupadwat wungeyo ngo ma otimme i Padwat. Wun Lupalabek, kwene ma an pe awoto iye ma titwu onyuto twerone ni itye i Tipo-ni en aye tye. En muweko awaco ni, Acholi omyero kinen yo me bedo piny wek tipo-ni ma tye-ni odug okony Acholi, ento pe kicero ki tok. An pe atiyo ki history ni yang timme kit man, yang mega-ni nyutte i kome. Eh? Mega ni pe history dong tye ngat acel keken ma gubedo i cawa ni wun Acholi omyero wacungu kacel weki tipo ni okony Acholi. An abidwoko tipo ni i ker kacel acel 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 pien ker tye nono labongo en. Atamo ni man aye tyen lok ma weko mawa omoro pat ki i kin dano mukene weng, pat ki i kin rwodi mukene weng, pien tipo, tipo ma megwu-ni weng otero mwaka adek awoto wa i tere weng, oto ki malo i polo, gweno ne a bino i nyima, jo ma abedo awot kedgi neno, lee tim a bino. Ento ka wun jo mukene wucito, jami-ni pe nyutte. Kot mo ma cwer peke, gweno mo ma a bino kene peke, lee mo ma a bino peke. Acwalo winy maber ma nyuto ni tekwaro Acholi ka kidwogo cen kiwore, gen pud tye. Man aye atamo ni lok ma. Amito ni awacciwu ni 2024 wan dong wawiko lok madwong ento wamako tic. Mwaka 356 nyo 365 nok. Gurup aryo ni kimak matic jokjok abalo.